Шупашкарти Эгер бульварӗнче 33-мӗш ҫуртра пурӑнакансем ишӗлчӗк айне пуласран хӑраҫҫӗ. Икӗ эрне каялла унти пӗрремӗш хутра вырнаҫнӑ хваттер хуҫи никампа калаҫмасӑр юсав пуҫланӑ. Тӗкӗнме юраман стенана пӑснӑ хыҫҫӑн ҫӳлти хваттерсенче пурӑнакансем канӑҫне ҫухатнӑ. Ҫуртра пурӑнакансен сӑмахӗпе, пӗрремӗш хутра вырнаҫнӑ ҫак парикмахерскинче юсав нарӑс уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче пуҫланнӑ. Ҫав кунах ишӗлсе аннӑ стена сасси ҫынсен сехрине хӑпартнӑ. Пӗрремӗш хутра кӗмсӗртетни тӑххӑрмӗш хутри хваттерсенче те лайӑх илтӗннӗ. Ҫакӑнта пулчӗ вӑйлӑ грохот. Чупса тухрӑмӑр урама. Оказывается, ҫак салонра ремонт пырать. Рабочий ҫакӑнта несущий стенне пӑсса пӑрахнӑ. Вот эпир ҫана фотоаппаратпа снимоксем турӑмӑр. Ҫӗмӗрнӗ стенсене. Ҫын пурӑнман хваттерте йӗркене пӑхӑнмасӑр юсав тунине халӗ ҫак сӑнӳкерчӗксем ҫирӗплетеҫҫӗ. Стена ишӗлнипе хӑраса самантлӑх чӗлхесӗр пулнӑ строитель ун чухне ҫуртра пурӑнакансене кунта ним чухламасӑр кӗртсе янӑ. Унтанпа вара урӑх никам та кӗрсе курман, хуҫи чарнӑ. Халӗ хваттере полици те, ҫурта пӑхса тӑракан компанире ӗҫлекенсем те лекеймеҫҫӗ. Чутах ишӗлчӗк айне пулман строитель вара ним пулман пек малалла ӗҫлет. Кунта пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, ишӗлнӗ стенан арматурине те вӑл ҫав кунах болгаркӑпа касса татнӑ. Никама та комиссионный осмотра кӗртмест. Предписанипе тухса управляющи компани ҫырнӑ ҫыру ҫине ответ ҫуккӑ. Полицине те чӗнсе, ҫынсем те тухса ҫак парикмахерский салонне таки кӗрсе кураймарӑмӑр. Мӗнле перепланировка тунине те пӗлейместпӗр. Ҫурта пӑхса тӑракан компанире ӗҫлекенсем явапсӑр хуҫапа телефонпа та ҫыхӑннӑ. Анчах та хулара ҫакӑн евӗр вуншар хваттер тытакан усламҫӑ хӑйӗн айӑпне йышӑнасшӑн мар иккен. Тӳрре тухас тӗлӗшпе парикмахерскин урайне кӑна юсатӑп тесе пӗлтернӗ. Анчах та ҫара сӑмахсене ҫак видеопа сӑнӳкерчӗксем хирӗҫлеҫҫӗ. Яваплӑ тытӑмра тӑрӑшакансем ку ыйтӑва ахаль хӑвармаҫҫӗ. Паянхи кун акт ҫыртӑмӑр. Парикмахерски салонне кӗмен пирки суда памашкӑн документсем хатӗрлетпӗр. Саккун тӑрӑх панельлӗ ҫуртсенче нимле реконструкци те тума юрамасть. Пӗр-пӗр пӳлӗм стенине ватса алӑк сарлакалатнӑшӑн та явап тыттараҫҫӗ. Эгер бульварӗнчи 33-мӗш ҫуртри пӑтӑрмахпа ҫыхӑннӑ ыйтӑва халӗ ҫурт-йӗр инспекцийӗ тимлет. 170-мӗш пирӗн приказ госстроен пур. Ҫав документпа пирӗн вообще панельный ҫуртсенче нимте стенасене ватма юрамасть. Ҫавӑнпа та нарушени куҫ умӗнче. Ҫыннисем ҫав ҫуртра пулнисем, ҫав помещенинче пурӑнакансем, вӗсем курнӑ стена ватнине, паянхи кун эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, анчах та пирӗн ҫырӑнма тухса тӗрӗслесе акт ҫырмалла. Ак ҫырса вара эпир чӗнсе илетпӗр хуҫине кунта, хамӑр пата, инспекцине, чтобы вӑл хӑйӗн показани патӑр, документсем патӑр. Ҫав документсене вара яратпӑр администрацине. Иртсе кайма пултарать икӗ уйӑх таран. Потому что пока, если пӗрремӗш раз кӗртмерӗ теке пирӗн тепре ямалла пулать ҫыруне, пире кӗртмешкӗн ҫав помещение. Если тепре кӗртмесен пирӗн тухас пулать суда, Суд, суд вӑл хӑвӑрах пӗлетӗр пурте пӗлеҫ ӗнтӗ, пӗр кунта, ик кунта пулмасть. Енчен вӑл иртсе кайма пултарать ик уйӑх таран. Ятарлӑ тӗрӗслев тӑвиччен ҫурта мӗнле сиен тунине хальлӗхе татса калама йывӑр. Ҫурт-йӗр инспекцийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑн евӗр саккуна пӑсакан халӗ пайтах. Икҫӗр таран ҫулталӑкра пуҫтарӑнать ун пек пирӗн патне ҫыру ҫыракансем. Эпир чӑнах та тухатпӑр, тӗрӗслетпӗр. Чӑнах та вӑл нарушенисем пур. Разрешенисӗр ӗҫлеме пуҫласа перепланировка тумашкӑн ҫынсем вилнисем те пулнӑ пирӗн. Шупашкарта та, Шупашкар марринче те стенасене ватма тӑнаҫ те, стена ӳкет те лапӑшпе и ҫынсем вилнисем те пулнӑ. Хӑйсене пусарса хунӑ. Хӑйсене пусарса хунӑ. Енчен те пулма пултарать, трещинсем кайма пултарать ҫуртра. Вара экспертизӑм тумалла. Вара питӗ нумай укҫа кирлӗ ҫавӑн каялла тумашкӑн. Ҫавӑнпа та нумай хутлӑ хваттерсенче мӗнле те пулин стенана ватма шухӑш тытсан яланах ҫурт-йӗр инспекцийӗнчен ятарлӑ ирӗк илмелле. Стенана тӗкӗнме юранине специалист кӑна ҫирӗплетет. Вӑрттӑн тунӑ ӗҫ вара пысӑк инкекпе вӗҫленме пултарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов.